kyyhistysmateriaali olemassa, että sulla on puhas köyknäkö. Ja ilman kysymättä, mä eikä sulle annan tiedä, että kuinka postit midagi. Seal juba on postitelud nagu. Sa oled juba mu seinad juba ju, seal suurelt. Sa oled juba mu seinad, vaba seinad. Ja ma olen nime linkinud kõige nagu. See on mul seina peal nagu. Sinu ja tema pilt vaatavad, et kood mängida seda videosse.